Ааспыт 2019 сыл Ньурба улууһугар бары хайысхаҕа ситиһиилээх түмүктэннэ. Тутуу, тыа хаһаайыстыбатын, үөрэх, социальнай эйгэлэргэ кэккэ сыллардааҕар балай эмэ улахан үлэ барда. Түмүктүүр отчуокка ааспыт сыл түмүктэрин таһаарыыны сэргэ саҥа сылга соруктар сырдатылыннылар. Баһылык Алексей Иннокентьев бэйэтин иһитиннэриитигэр бу ыйыл улууска биллэриллибит үөрэҕирии сылын чэрчитинэн үөрэх эйгэтин сайыннарыыга үлэ туһуланыа диэн эттэ. Маны таһынан быйылгаттан Ньурбатааҕы транспорт тэрилтэтэ нэһилиэктэргэ да куорат да иһигэр сылдьар автобустарыгар сэттэлэриттэн 14 саастарыгар диэри оҕолорго айан төлөбүрэ 5 солкуобайынан быһыллыа диэтэ. Маны таһынан социальнай хайысхаҕа үлэ күһүрүөхтээҕин тоһоҕолоото. Табасадан туран бу биһиги үс хонугунан уонаҕас тыа нэһилиэгин уонна бүгүн бу киэһэ түмүктүүр тэрээһиммитин отчуоппутун бу куорат олохтоохторуннар бу отчуттаатыбыт. Тон биһиги Ньурба улууһа алтата, оннуттан манна Ньурба улууһугар баар федеральный республиканскай структура представителлэрэ халааччылар биһигини тыһыдьыстылар. Дьон-сэргэ ханаата ханаабар оттон түмүллүбүт, ханаата көтөҕүллүбүт, республикаҕа, дойдуга уонна улууска бара турар үлэлэртэн дуоһуйан астынан уонна бу үлэлэргэ кыттыһалларын биллэрэллэр. Оннуттан үөрүүтэ баар тыа сиригэр эдэр ыччат хамнанан эрэр. Бу түргэнник ситэр салааннан, тыа хаһаайыстыбатынан да буоллун, араас бу предпринимательство дьарыктанан эрэллэртэн биһиги астынабыт. Оннуттан, конечно, хаама Ньурба улууһугар кыһалҕабыт почти урукканан хаалла. Ол курдук күүстээх күүрүүлээх уоппут. Тоҕо диэххэ туох баар сайдыы итиннэ итинтэн тутултаах дии саныыбын. Араас производство тэринэрбитигэр дьоммут-сэргэбит билиһиэхэ газ суох. Биһи дьоммут-сэргэ маһынан оттон олороллор. Электроотопление, конечно, биһи субсидированный буолбуттун да иһин биһиэнэ алтуон эрэ бырыһан дьон хабыллан олоробут. Ол иһин буолла дьон-сэргэ тыа иһигэр бу киинтэн ититиэхтэрин баҕараллар. Ити боппуруоска биһиги күүскэ үлэлиэхпитин наада быһыылаах республика салалтатын кытта Уонна то основной итиннэ итиини биэрээччинэн буолар Ньурбатаа ГУБЖХ филиала. Ол иһин буоллаҕына ГУБЖХ салалтатын кытта уонна правительство туруорсаммыт ГУБЖХ ити урукку бэриллибит мораторийын устан чааһынай сектора эмиэ ититиигэ холботтороллоро буоллар. Биһиги улуус өттүттэн эмиэ күүс-көмө бу үбүлээн боппуруостары үлэлэһиэ этибит дии саныыбын. Уонна бу отчуокка сылдьан биһиги оттон көрөбүт. Дьон-сэргэ бастатан туран 18 сылга наһаа үс курдук киһи бу көспүт этэ Ньурбаттан. Бу дөссө мен санаабар кирдээх уу Бүлүүгэ элбиттэн эмиэ ол эбиэн сөп этэ. 19 сылга аҥаарын аҥаара буолла. Ол аата кыра да буоллар кыайыы дии саныыбыт. Бу дьон эркини бэйэбит сирбитигэр уоппутугар түөлбэлэри хааллардыбыт диибит. Онон бу кэлбит сыл 2020 сылы биһи үөрэҕири сылын биллэрдибит. Оттон үөрэҕирии диэн киэҥ өйдөбүл. Ол аҥаардастыы уопсай үөрэх дуу, оҕо иитиэһэн боппуруостара буолбакка, итиннэ биһиги бары үөрэниэхтээхпит. Общество үөрэниэхтээх, көлүөнэ үөрэниэхтээх, төрөппүт үөрэниэхтээх. Онон бастатан туран үөрэхтээх киһи бириэмэтэ кэллэ. Ол иһин оттон рабочая профессия да буолла, олтон ал үөрэхтэргэ, үрдүк үөрэххэ уонна предприниматель буоларга эмиэ үөрэтээһин боппуруостарыгар, тыа хаһаайыстыбатын халаатын дьарыктанарга эмиэ үөрэтии боппуруостарыгар Мин уонна бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйдөһүү үөрэтии ити барыта инник киэҥ өйдөбүлүнэн биһиги бу үөрэҕи ыһылын бу олунньу түөрт күнүгэр Ньурба оройуонугар үөрэх министерство күннэрэ буоларыгар аһара сылдьабыт. Быйылгаттан оройуон ситэриилээх былааһын отчуотугар кыралаан уларыйыылар киирдилэр. Бары нэһилиэктэргэ отчуот иннинэ улуус баһылыга итиэннэ тустаах тэрилтэлэр балтараа чаас устата нэһилиэнньэни приемнаатылар. Онон олохтоохтор күннээҕи кыһалҕаларын улуус киинигэр киирбэккэ, миэстэтигэр быһаарыстылар. Буолар мунньахтарга куруук илдьэбит. Биһиги киһи олорор киһиэхэ бэйэтигэр эмиэ интэриэстээх буолар. Бу ханна туох буола турара, туох ситиһиллибитэ. Ото бу бүгүҥҥү мунньахха бу сылдьан бараммын наһаа астынным. Тоҕо диэтэргин туох да ынырыга элбэх үлэ барбыт. Уонна балана биһиэхэ ийэлэргэ бу интэриэһиргиир боппуруостар кыаммат араҥаҕа ити проезд били чэпчэтиллэн көрөөһүнэ диэн уонна Ньурба оройуонун иһинэн ити ийэлэргэ биэрэр хаччы көрүллүбүтэ диэн уонна ити инник элбэх боппуруос уонна ити экология киэнигэр уонна хааччылыын киэнигэр улахан хамсааһын буола турар Онтон киһи астынар. Уонна бу наадалаах боппуруостарын иһин элбэх баа киһи туруоруста. Уонна бара астынан бу дьаһалта үлэтин биһиги биһирээн тарҕастыбыт. Ньурба улууһун олохтоохторо салалта ааспыт сыллааҕы үлэтин биһириирин биллэрдэ. Улуус дьаһалтата бэйэтин отчуотугар былырыыҥҥы көрдөрүүлэринэн тохтоон хаалбакка, өссө үрдүкү чыпчааллары дабайарын наадалааҕын эттэ. Сылтан сыл аайы үлэ өссө тупсан иһиэхтээҕин тоһоҕолоото. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.